Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». Аԥсны аҵара аминистрра еиҿнакааит азанааҭтә хырхарҭатә цәыргақәҵа. Уи цхыраагӡоуп ашкол аушьҭымҭацәа рзы раԥхьаҟатәи рзанааҭ алхраҿы. Ацәыргақәҵа иалахәын ҳтәыла еиуеиԥшым аколлеџьқәа рыстудентцәа. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы ас еиԥш ацәыргақәҵа аиҿкаара хықәкыс иамоу ишымҩаԥысыз, насгьы ҳтәылаҿы аус зуа аколлеџьқәа рҵаратә процесс шымҩаԥысуа, иарбан хырхарҭақәоу еиҳа иалкаау уҳәа азҵаарақәа ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу» аҿы. Ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь адиректор Светлана Николаи-ԥҳа Габлиа. Аусхкырацәатә коллеџь аиҳабы Џьумбер Михаил-иԥа Мышәба. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, мап ахьышәымкыз, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Аиашаҵәҟьаны исҳәоит, егьырҭ аколлеџьқәа рнапхгаҩцәа сырзасит, аха нас еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны изалмыршахеит иахьатәи ҳдырраҭара рхы аладырхәыртә еиԥш. Нас ҳаицәажәара ҳалагарц сҭахуп, аханатә ишысҳәаз еиԥш, уажә ааигәа имҩаԥган ацәыргақәҵа, нас иахьынӡаздыруа ари раԥхьаӡатәиуп, ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа аиҿкаара. Шәазааҭгыларц сҭахуп иара хықәкыс иамаз зегь раԥхьаӡа иргыланы, насгьы шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп, иабанӡахадоу абас еиԥш иҟоу аусқәа реиҿкаара. Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, бзиара бымаз, Аруна. Ари аԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, ари раԥхьаӡатәи иӡам, аха акыр шықәса ҵуеит, абас 5-6 шықәса имҩаԥырымгеижьҭеи. Уаанӡа имҩаԥыргон. Ари еиҳарак изызку иаднаԥхьаларц ҳколлеџьқәа аҵаҩцәа. Иҳамоу азанааҭқәа рбарц, дара шымҩаԥаҳго, ишеиҿкаау, анкьа ианынамҩаԥаҳгоз, усҟак иҳамамызҭгьы абри, ишԥарҳәо, атехнологиақәагьы, уажәы иаҳа ибзианы, иԥшӡаны, аиашазын, угәы иахәартә еиҿыркааит аҵара аминистрра. Насгьы ҳаргьы ҳколлеџьқәа рҟынтәи ароликқәа иааркьаҿны, насгьы дара ҳҵаҩцәагьы убри аролик ашьҭахь иқәгылон, нас лабҿаба иддырбарц, коллеџь аԥсҭазаара зныԥшуа адырраҭара хәыҷқәа идумкәан. Насгьы иҳаман апавилионқәа, дасу ҳтәқәа, ҳцәыргақәҵақәа, ҳа ҳҿы изладдырҵо, иддырҵо, ишыҟоу зегьы лабҿаба ахәыҷқәа ирбарц азы. Ахәыҷқәагьы ҩ-етапкны иаан. Ашьыжь асааҭ 11 инаркны, 12 инаркны 3-нӡа араионтә школқәа, 3 инаркны, нас асааҭ 5-6-нӡа ицеит ақалақь школқәа. Даара еиҿкаан, ибзиан, ацәыргақәҵақәагьы маҷӡамызт, аколлеџьқәа зегьы рхы рыладырхәит, даара ибзиаӡаны имҩаԥыргеит, ахәыҷқәа акыр аамҭа иадхалеит, еиҳарак абарҭ ҳара ҳколлеџь, нас ашьыжь инеиз ахәымҽха алашьцара иааҳамнахаанӡа иҟан. Ҳхәыҷқәагьы амла еимыркӡеит, Џьумбер Михаил-иԥа иколлеџь даара аиашазын иааџьоушьартә, ҩынтәгьы иԥсахны убыс кыр рҿарҵеит ахәыҷқәа, нас рцәыргақәҵа акәын, аха ирҿарҵеит, иааҟаз асасык убра акрымфакәан дцеит ҳәагьы саам. Даара ибзианы еиҿкаан. Ҳхәыҷқәагьы нас сгәы иаанагоит ицәгьамкәан рхы аладырхәит ҳәа. Уи нас иҵегь ҳалацәажәоит, Џьумбер Михаил-иԥа, нас уажәаԥхьагьы имҩаԥган ҳәа ус еиԥш дазааҭгылеит, еиԥшымзаарақәак ыҟазма, иҿыцны иалагалаз абри ацәыргақәҵа, шәаргьы шәгәаанагара? Ишысҳәаз еиԥш, уи хәышықәса, фышықәса раахашьҭи имҩаԥаҳгахьан, аха уажә сынтәатәи амҩаԥгашьа даара ихазын. Иаҳа иманшәалан еиқәдыршәеит зегьы аҵара аминистрра, доусы ҳҭыԥқәа ҳдыруан, доусы иҟаҳҵо ҳдыруан, ароликқәа бзианы иҟарҵеит, дара роуп иаҳзыҟазҵа ароликқәа, сролик дара роуп иҟазҵа, аминистрра роуп, ибзианы иҟарҵеит. Нас астудентцәа убас иҟалеит, ҳаргьы нас 100-ҩык инреиҳаны астудентцәа ҳамоуп, уиаҟара зегьы рхала адмыхәрагьы ҳҭахын, аха ианраҳҳәа, зегьы ҳхала ҳархәоит рҳәан, ирацәаҩны рхала дырхәеит. Светлана Николаевна ишылҳәаз еиԥш, ачыс иҟарҵеит ибзианы, доусы рнапала иҟарҵеит, иҵаауан, рҵаҩцәа адыргылон, ишԥаҟаҳҵо, ишԥанаҳҳәо, абри зегьы еиқәыршәаны ишрылшоз еиԥш убас иҟарҵеит. Ну, уи хықәкыс иамоу еилкаауп, ахәыҷқәа ҳадҳаԥхьалар ҳҭахуп, ашкол иалго иааир ҳҭахуп, иҭалар ҳҭахуп, иалҳаргар ҳҭахуп. Ҳара иоуҳашьҭуа аус руеит хыблагьы, аповарцәа, акондитерцәа, Европатәи ачыс ҟазҵо, аԥсуатәи ачыс ҟазҵо. Убра ирацәаҩны иҳадгылан, иҳазҵаауан, абуклетқәа аминистерство иҳарҭан, урҭ раҳҭеит, егьит. Ну, абыржәгьы иара ателефонқәа иаскәа ҟалеит, адкылара шәанбалаго, егьи ҳәа убасгьы азҵаарақәа ықәдыргылоит. Даара иманшәалан имҩаԥыргеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, убри зегьы знапы иҵызхыз зегьы, министр лоума, егьырҭ аҷкәынцәа ус зуаз зегьы, даара иманшәалан имҩаԥыргеит. Нас, ишышәҳәо ала, ус анакәха, иалахәыз ашколқәа рҵаҩцәа аинтерес аадырԥшит, ҳҳәар ҟалома ус еиԥш? Ааи, аинтерес аадырԥшит. Иҳамаз абуклетқәа зегьы раҳҭеит, усгьы хаҭала ҳтелефонқәа згаз рацәахеит, дара ахәыҷқәагьы еибадырқәоз зегьы, ҳастудентцәа, ашкол хәыҷқәагьы ртелефонқәа еимыздазгьы ыҟоуп абас ирацәаҩны. Саргьы исҳәар сҭахуп, арҭ ҳбуклетқәа аԥхьатәи асменаҿы инҵәеит. Ани ақалақь хәыҷқәа рзыҳәан ҳәа иаҳзымхаӡеит. Имаҷнгьы иҳамаӡамызт, ирацәан, аха нас ишәшар акәын егьи ҳәа уигьы иҳарҳәеит, аха ҳазымхәыцит аԥхьа, зегьы иааиз, нас сара еиҳагьы сеигәырӷьоит араион школқәа иахьыргаз. Иааиргьы, рхымҩаԥгашьоума, рааӡашьоума, убарҭ ақыҭа хәыҷқәа, араионтәиқәа ахәыҷқәа даара иаҳа азҿлымҳарагь аадырԥшуеит, урҭ хәыҷык реиԥшымроуп. Аха урҭгьы ирԥырхагоугьы абри саан, саан исҳәоит есымша, аха абри азеиԥш нхара ахьҳамам. Убри иҟазҭгьы, нас са излазбаз ала, ирацәаны ирҭахын, иргеит, абуклетқәагьы ргеит, дара реиҳабыра ирыцызгьы адҵалон, иҳазҵаауан, иарбан ишәымоу сынтәа азанааҭқәа ҳәа, даара изҿлымҳан. Абри аҩыза амҩаԥгара сара садгылаҩуп даара. Ҳара аколлеџь антәи арҵаҩцәа ашколқәа иаҭаауеит убри аганахьала. Насгьы абри аԥсуа абазин конгресс ҳәа иҟоу, убырҭгьы рылоуп ашколқәа, уажәы ҩышықәса, хышықәса сгәалашәом, сырҵаҩы далахәуп, Барцыц Алиса ҳәа, лара аргыларатәуп лнапы иану, аха анкьагьы схаҭыԥуаҩ лакәын ааӡаратә аганахьала. Ирарҳәоит, иҟоуп ашколқәа иззымдыруа. Аинформациа змам. Измам. Убригьы ус аԥхын ҳара есымша ара ателевидениала аролик ҳашьҭуеит, мызки бжаки ҩымз инзынаԥшуа. Убригьы ауп, аха егьа ус ишыҟоугьы, аинформациа маҷны ирымоуп. Иҟоуп урҭ рҩызцәагьы. Нас уи еилкаауп, аԥхьаҟа иҵегь аус зыдулатәу ахырхарҭоуп, хымԥада, нас аколлеџьқәа ирыдуԥхьаларц азыҳәан. Нас иҟан аамҭақәак, ибзианы иаҳгәалашәоит, 10, 30 шықәса раԥхьа, нас абарҭ аколлеџьқәа еиҳагьы раҳаҭыр шьҭыҵны ианыҟаз, насгьы ирацәаҩӡаны, еиҳа уажәы ишҭало аҵкыс иҵегьы ианҭалоз, нас аамҭақәа. Иахьатәи ҳалацәажәозар, ишәҳәарц ишәылшои, абри ахырхарҭахь акыр аҽаԥсахым, иарбан хықәкы еиҳараӡакгьы иахьа ҳколлеџьқәа ирымоу? Ну, хаҭала иугозар, ҳа ҳколлеџь нас иоунашьҭуа ахәыҟаҵаҩцәа, ахааҟаҵаҩцәа роуп. Урҭ есышықәса иацлоит сасцәа. Хәҩык, фҩык, 10-ҩык, 20-ҩык рҟынӡа ианацло ыҟоуп. Уажәраанӡа иаҳгозар, 10 шықәса, 15 шықәса рышьҭахь атәым жәлақәа рацәан. Аерманцәа, аурысцәа рацәан, уажәы иаҳа аԥсуаагьы ааиуа иалагеит, аԥсуа аҷкәынцәа бзианы иааиуа иалагеит, еилыркаауа иалагеит ари занааҭ ишныҟәнаго. Аԥсҭазаараҿ раԥхьаҟа ирыхәо иалагоит, ирдыруан азы ҳәа убас иаҳа аԥсуаа рыҷкәынцәа, аԥсуаа рыӡӷабцәа рацәаҩны иҳадҳкылоит, иааиуа дара. Нас ианалгалакгьы, иалгаанӡагьы аусура ицоит дара. Аԥхын зегьы аус руеит, аҟәрышьгьы бзианы ироуеит, иаҳҳәозар, Гагра, Пицунда, Риҵа, Афон, асезон ианалаго, абри акурорт сезон ианалаго, аиҳабацәа ҳзаауеит, хәҩык, фҩык, бжьҩык рҟынӡа еидкыланы иргоит, уа рыфара малаҳа иҟоуп, рышьҭаларҭа малаҳа иҟоуп, аус ахьыруаз ицқьаны алафахәы рырҭоит, даара иманшәаланы ауаа аус руеит иалгаз. Ажәакала, ианалгалакгьы урҭ усурҭа ҭыԥда иаанхаӡом? Иаанхаӡом, рызегьы аусура иргоит. Ҩыџьа-хҩык изҭахым аӡә дҟамлозар, егьырҭ зегьы аусура иалагоит. Шәара шәҿы иаҳа иарбан хырхарҭақәоу? Нас араҟа хырхарҭак заҵәык ауп иахьынӡеилыскаауа шәара. Ну, ҳара иҳамоуп аԥсуа чысхыртә, Европатәи ачысхыртәҩцәа, егьыс, кондитерцәа, хәба, хԥа, ҩба группа, ԥшьба группак аҟны зегьы ф-группак ҳамоуп. Ну, ахырхарҭақәа убас ирацәаны иҳамоуп. Ҳара ҳҿы азанааҭқәа рацәоуп. Азанааҭқәа рацәоуп, аха еиҳарак иахьнеиуа ҳәа нас иалукаауазар, уи амашьына аремонт аҟаҵара, уи аҷкәынцәа роуп мацара инеиуа, имаҷӡам. Есышықәса ирацәоуп. Нас абри агостиница амаҵзура, уигьы даара ирацәоуп. Сынтәа абажә иаҳҳәозар, сынтәа убасҟак ирацәаҩуп, ҳаудиториа иазкӡом агруппак. Ашарагьы, нас ауалфахәыгьы азыҳәан ҳәа хәыҷык абри афинанс ганахьала зны иаҳзыцәгьоуп акәымзар, иааушартә иҟоуп агруппа. Нас егьырҭ, нас иҳамоу егьырҭ азанааҭқәагьы ус аӡә дахьымнеиз ҳәа акгьы ҳазынхаӡом. Иҭацәны акгьы аанымхаӡом. Инхаӡом, аха иаҳарак иҭәны иахьыҟоу уи абри амашьына аремонти агостиницақәа русзуҩцәеи. Нас урҭ рышьҭахь инеиуа абри аекономика иадҳәалоу, уи абанкатә усзуҩцәа, нас абри бухгалтерский учет, егьи убырҭ аменеджмент, урҭгьы, урҭ рышьҭахь иаҳаракы. Аха ҳзанааҭқәа зегьы ибзианы инеиуеит. Еилкаауп, нас, абри амашьына ҟазҵогьы иҟалап урҭ усурҭа ҭыԥла еиқәыршәазаргьы, аха иаҳҳәап, убри аекономика хырхарҭала ицо урҭ аналгалак русура ҭагылазаашьа шԥаҟоу? Урҭ аналгалак, нас, да, урҭ аналгалак, узгьы-узгьы рзанааҭҵәҟьала зегьы ирмоуазаргьы, урҭ нас ицоит абарҭ амагазинқәа рахь, ахәаахәҭрагьы. Рзанааҭ алакәымкәа уажәшьҭа. Рзанааҭ аламкәан ицақәо убырҭ роуп, акәымзар ари агостиницатәи иалго урҭ зегьы-зегь уахь асасааирҭақәа, амаҵзура, урҭ ироуеит аҭыԥ. Ицоит, абри апрактика ианахысуагь дара ицоит Гагра, Гәдоуҭа. Уа, нас иныркыло, дара ибзианы аҵара шырҵо анырбала, нас рус шырдыруа анырбалакгьы, уажәтәи ахәыҷқәа даара азанааҭ анырҵа ибзианы, даара ргәацԥыҳәаны, ибзианы ирҵоит, ирдыруеит, нас аусура аҟны ишырго, нас дара-дара аӡәи-аӡәи еибырҳәо. Абратәи гостиница аан абас ибзианы аус уур шырго ҳәа уи дара, ари Еимадоуп, ажәакала. Еимадоуп, аиеи, еимадоуп. Уи ҳара узгьы-узгьы џьара аусура далаҳаргогьы уаҩы нас аҭагылазаашьагь ҳамам, насгьы, аха дара еицхыраауеит. Абри аргыларатәгьы, абри аргылара аниаауа еиҳарак абри ҳуниверситет иалганы, аҵара, адиплом змоу неиуеит аргыларатәи абри афымцатә азанааҭқәа рҿы урҭ, абри Ауниверситет аҟынтәи шәара шәахь Ауниверситет ианалгалак ҳа ҳахь инеиуеит, ааи. Убыс сынтәа даара ирацәаҩны инеит. Уи зыхҟьо ҳәа шәгәы иаанагои, иреиҳау аҵареиурҭа иалганы аколлеџь рахь ианыхынҳәуа? Уи сара сгәы иаанагоит, нас, аусурҭақәа рыԥшаауеит, аха дара ирымаӡам уи азанааҭ аҟынтәи, уажәы иаауеит. Насгьы дара ушьҭа ирымоуп еиҳау аҵара, нас ари рзанааҭгьы ирҵоит, русура аҟны еиҳа иарманшәалоит, сгәы иаанагоит. Иааиуа аҷкәынцәа уи, нас урҭ аҵара зманы иааиуа, урҭ ҽакала иҟоуп, рхымҩаԥгашьагьы, ирҭаху рдыруеит, акы бжьарыжьуам, урҭ аус рыцура даара иманшәалоуп. Сара исыман анаҩс азҵаара, абри аколлеџь ашьҭахь иреиҳау аҵареиурҭа аҭалара аҭахуп ҳәа шәыԥхьаӡома ҳәа, ара ҽакала аҭагылазаашьа ыҟоуп. Уахь ицогьы ыҟоуп. Сынтәа уигьы даара ирацәаҩны, 10-ҩык инареиҳаны ҳара ҳколлеџь иалгаз цеит ауниверситет ахь. Урҭ ус иҟоугьы ыҟоуп, ибзианы иалго аҵара, уи аҵара, еиҳау аҵараиурҭахьгьы ицоит. Усгьы иҟоуп, асгьы иҟоуп. Џьумбер Михаил-иԥа, нас шәара шәҿы иалго, иаҳҳәап, иҵегьы иациҵарц иҭахызар иҵара, уҩыза аҭагылазаашьа рымоума ҳәа шәыстудентцәа? Ус аҭагылазаашьа ыҟоуп. Иаҳҳәозар, уажәы сынтәа ҩыџьа Урыстәылан иҭалеит, аповар-кондитер ҳәа иҟоу иалгаз, дара рхала ицан иҭалеит. Егьыс иҟоуп быжьҩык Краснодарски краи ҳәа иахьыҟоу, уи Урыстәылеи Аԥсынтәылеи ирыбжьоу ақәшаҳаҭрала быжьҩык убра иганы иҭарҵеит. Убра ҳаргьы ҳаҟан, Светлана Николаевнагьы ларгьы саргьы убра ҳаҟан. Ну, иаҳдырбеит зегьы аусовиақәа иҟоугьы уа, нас аусовиақәа хазуп иҟоу, уи иахьӡуп институт гастрономиа ҳәа, уи Урыстәыла иара институтқәоуп егьыҟаӡоу. Убра иҭоуп ҳа ҳстудентцәа. Ибзиангьы рхы аадырԥшуеит, хар рымаӡам рҳәеит, иалгап ҳәагьы ҳгәыӷуеит, убарҭ алганы иааргьы абра иманшәаланы аусурҭа роуп ҳәа ҳгәыӷуеит. Избан акәзар, уи аҩыза Аԥсны макьана иалгахьоу уаҩ дыҟаӡам. Убарҭ лалганы иаар, абра аҭыԥ бзиақәа роур ҟалап. Аҭыԥ бзиақәа ҳресторанқәа рацәагьы, нас еиҳабыс егьыс абас ироуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Егьыс ишысҳәаз еиԥш, ауниверситет иалгахьоу ҵыԥх ҩыџьа-хҩык алҳаргеит ҳаргьы. Филологцәа ҩыџьа ҭан ҳәа сыздыруа, еиҳа ирҭахуп абри акондитерцәа рпрофессиа аархәар рҭахуп. Убри иалганы, ҩыџьа иалгаз дара рхатәы аҩны аус руеит, азаказқәа зырҳәо еиԥш ироуеит, абас иманшәаланы ҩыџьа алҳаргеит. Иаҳҳәап, аимадарақәа иҵегь шәымоума Аԥсны анҭыҵ, нас? Уи еилкаауп, иҭоуп иреиҳау аҵараиурҭахь, иҵегь иҟоума абас еиԥш аимадарақәа? Аколлеџьқәеи ҳареи ҳамоуп аимадарақәа Урыстәылантәи. Уи дара ргәаԥхарала ирҭахханы, дареи ҳареи нас иҳамоуп ашәҟәыла, гьыла, зегь рыла, аха ақәшаҳаҭрақәа ҳамоуп, аха усгьы-усгьы абри аимадара ирацәаны иҳамаӡам. Аха абыржәы ааигәа нас иҳамоуп иара иреиҳау аҵараиурҭа абри Челиабински афилиал ыҟоуп Шәача. Урҭи дареи ҳара даара ибзианы иҳамоуп аимадара. Есышықәса уи аиҳабыра аауеит ҳа ҳҿы, ҳхәыҷқәа ирацәажәоит, иҭоугьы рацәаҩуп уа. Нас уахьгьы ицо ибзианы, ара ҳа ҳҿы аҵара зҵоз рами, уаагьы ибзианы рхы аадырԥшуеит. Шәача иҭоуп ирацәаҩны ҳхәыҷқәа. Насгьы уажәы ари Башкортостантәи аколлеџьи ҳареи ҳамоуп, урҭгьы сынтәагьы аан иаҟан, дара иҳазҵаауан, егьиуан, аеропорт ҿыц иаадыртыз аҟынтәигьы иаҳҭан. Нас уи ижәдыруеит, ҳхәыҷқәа уахь иадрыԥхьаларц азыҳәан ҳәа. Макьана зны ицаз ҳәа аӡәгьы дааӡам, аха интерес ирыман ҳхәыҷқәа уажәы иалго, избан акәзар, ара ҳа ҳҿы уи аҩыза азанааҭқәа аҟамзаргьы, дара уа ихадырҭәаауеит иддырҵо. Нас Шәачатәи. Абыржә Красноиарск ҳахьааз, убра Шәачатәи абрыстәи ҳцаны убра ҳаибадырит. Сҭахужьҭеи акыр ҵуеит, шәара абри шәколлеџьи сареи аимадара ҳамазар ҳәа, нас дагьасит аҭел, уи ашьҭахь аҭел сымихын егьин, убри Шәачатәи иаҳа сақәшаҳаҭуп, избан акәзар иааигәоуп. Даргьы раара мариоуп, ҳаргьы ҳцара мариоуп. Добро ҳәа, РФ ҳәа иҟоу аволонтиорцәа разыҟаҵара. Убри ҳа ҳколлеџь аҿы уи иара иаҿу акомитет, аҿар ркомитет ауп, аха нас ҳколлеџь аҿоуп. Уигьы ҳа ҳҿы иҟан амеморандум ҳнапы аҵаҳҩит дареи ҳареигьы, нас абри Саманта Делԥҳа, Саид Ҟәланба аҷкәын, убырҭ рпроект алоуп. Убра ҩ-уадак аремонт ҟарҵеит, уажәы оснащение иалагарцоуп, иаадыртыр, уигьы нас аимадара бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи дара рахь иҿыцзаргьы, нас уажәы аибашьра иахҟьаны егьин. Уи ҳа ҳҿы ирацәаны иҟоуп, нас афондқәа рацәоуп, урҭ дареи ҳареи аимадара ҳамоуп, есымша нас ҳаибадыруеит, ҳхәыҷқәагь рхы аладырхәуеит ирацәаҩны, аха нас ари ас хазы ианыҟарҵа, ҳаргьы мап ацәаҳамкӡеит. Макьана уи мҩаԥырганаҵы иҟоуп, нас иабарго ҳара иҳазнымхо ҳәа, нас уаҩы зегьы ус еиԥшгьы шәазхәыцуеит. Иара абри аиҭашьақәыргылара ҳәа шәаналацәажәа, изеиԥшрои шәколлеџь аҿы аҭагылазаашьа? Иҟоума, иаҳҳәап, проблемақәак уи аганахьала? Ҳара ҳколлеџь абыржәы капитальный ремонт зырҳәо еиԥш иалагараны иҟоуп абри ашықәс ҿыц ҳазҭало. Уи уажәы иуҳәозар, Урыстәыла роуп иҟазҵо, Питер. Рхахьы иркит, абра Сергеи Кириенко даныҟаз, ҩынтә-хынтә ҳа ҳҿы дыҟан, ирбит, ибит, убри ихахьы игеит, ирыдиҵеит Питертәи агубернатор, ихахьы икит ремонт, косметический акәым, полностью ремонт, ишахәҭоу еиԥш, ҵараиурҭак ишахәҭоу еиԥш иҟарҵараны иалагараны иҟоуп, шәҟәыла, бӷьыцла еиқәыршәоуп са иахьынӡаздыруа. Абыржәхана Владимир убра даныҟаз убас салҳәеит, аиҳабы агубернатори лареи еиқәшәан, убрагьы аша рнапы аҵарҩит, хара инамгакәа иалагап ҳәа ҳгәыӷуеит, иалагаҵәҟьоит, уи ҳгәыӷра акәым, иалагаҵәҟьоит, уи шьҭа хымԥада ишыҟарҵо ҳдыруеит. Убри инамаданы убас ибзианы иҟарҵоит, уи нас актәи астандартқәа ирықәшәоуп ишыҟарҵо. Ҳара иҳамоуп уажәы алабораториақәа акы. Аха ҽакгьы ҟарҵоит ахԥатәи аетаж аҟны, убраагьы инарҭбааны иҵегьы ҳара ишаҳҭаху еиԥш инарҭбааны иҟарҵоит. Егьыс, нас, акомпиутер классқәа ҟарҵоит, иаҭаху зегьы оборудование рманшәалан, егьины иаҳҭаху ҳасписок рзаҳшьҭхьеит, зегь рнапахьы рхахьы иганы иҟоуп, аремонт иалагар убригьы шьақәдыргылоит зегьы. Уи даараӡа ижәабжь бзиоуп, хымԥада. Светлана Николаи-иԥҳа, шәара шәҿы иаҳдыруеит, нас, хәҭа-хәҭала аремонт усурақәа мҩаԥыргоит, ҳаамҭа иақәшәо аклассқәагь шәымоуп иахьынӡаздыруа. Ааи, иҳамоуп, аха иҟаҵоу аасҭа иҟаҵам иаҳа еиҳауп. Уи акы, ҩбахаз абра ԥхьангьы шәсызҵаауан, абри ацифровые технологии, нас уажәы апрограммирование, искусственный интеллект, робототехникагьы ахәыҷқәа уажәы ирҭаху убриоуп, еиҳарак, дара ҳа ҳҿы иҟоугьы, урҭгьы ирҭахуп, нас иазҵаауагьы, иҳадҵаалогьы убри азын. Убри хәыҷык иҳаман убри аҩыза алшара, Пятигорск ианыҟаз ҳарҵаҩцәа, убра сырҵаҩцәагьы аан, аҵара аминистр Урыстәылатәи дақәиргәыӷит ҳарҵаҩы, апроект жәҩы ҟашәҵа, шәеиҳабыреи шәареи шәеицәажә, ҳшәыцхраауеит, ибзианы нас ирацәаны оснащение шәаҳҭоит ҳәа, аха иҳамаӡам иахьыҩнаҳҵо, ирыхианы аҭыԥ. Уи аҭыԥ ҳәа ас уадак, ҩ-уадак ракәӡам, уа акомплекс аҟазароуп, уа ирацәоуп. Иара ҳамоуп ахаҭаргылара, аха иара ҟаҵатәуп. Аҟаҵара уи мариаӡам, иашоуп, ирацәаны аԥарагьы агоит, аха иагьа ус иҟазаргьы, сара сгәанала, сыбжьы заҳауа аиҳабыра роума, аиҵбыра роума, убри иазхьаԥшыр ицәгьамызт. Уи сара сзын мацара акәӡам изысҳәо, сара иахьа саазар уаҵәы сҟамлар ҟалоит, аха иара ҳколлеџь ақалақь агәҭа иҟоуп. Уи акы, ҩбахаз иара имаҷӡам иҳамоу дара ахыбрақәа. Аха ахыбрақәа иҟаҵоу, ԥхьан исҳәан еиԥш, иҟаҵоу аасҭа иҟаҵам иаҳа еиҳауп. Иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа рзы аԥуҵар ахәыҷқәа, насгьы аванс иҳарҭозар, уи нас ицәгьоума, уи имаҷӡам ԥаралагьы, иара ахаҭагьы ус аԥшаарагьы мариамзар акәхап, оснащение убри даара сгәы иаанагоит, абри аҳәынҭқарраҿы иаҳҳәахьеит аԥыза-министр иахь, ҳминистргьы илдыруеит, Нингьы илбахьеит, абри нас апрезидент иоуп инхаз, аха нас уи иусқәа рацәоуп, уажәы ас дасу-дасу, ну, уи иазҳәо дара ираҳҳәахьеит, сгәы иаанагоит иарҳәоит ҳәа, уигьы дазхьаԥшуазар акәхап, избан акәзар, уи иахьа ҳнеиуеит, амҩа ҳақәуп, иахьа иҟамзаргьы уаҵәы ирҭаххоит ахәыҷқәа, иаргьы ус исҭахуп ҳәа зын мацарагьы акәӡам, иара аҳәынҭқарра иахәо. Убриоуп еиҳарак аԥхьа иргыланы. Абарҭ ҳхәыҷқәа изылго занааҭқәа рыда ԥсыхәа ааӡам. Ҳара убри адагьы иҳамоуп азанааҭқәа иааркьаҿны акурсқәа. Уи абарҭ асантехникцәа, асварщикцәа, нас абри ашьыхра аҟаҵарақәа, убарҭ аргыларатәқәа атәы, нас аелектрикцәа. Аелектрика, афымцатәы азанааҭ ҳамоуп, аха хазы уи иааркьаҿны. Абри аелектрика, нас, зда ԥсыхәа амам аҟаҵаразын. Убырҭ ҳамоуп, аԥхьа-аԥхьа иааҳзыцәгьаны, убригьы абыжәтәы аԥыза-министрс иҟоу, министр финансов данааз, иаҳзыҟаиҵеит. Убри аӡәы дааимыхәаԥшыкәан, ну, дҳацхрааит. Иара аԥхьаҵәҟьа хәыҷык, нас, изҭаххо абри асантехникра раҭәаршьом. Уи аԥсуаа рхала ракәӡам, егьырҭ амилаҭқәагьы ицәыҵаччогьы уа, нас аӡӷабцәа алагеит. Аӡӷабцәа иҟарҵо иалагеит, уажәы аҭыԥ роуӡом, иаҳҭахуп, зегьы ирҭахуп. Уи хәыда-ԥсадоуп, аиеи. Уи насгьы акы хәыда-ԥсадоуп ишыддырҵо, уи уа ҳара иҳамоуп, маҷ шаҟа уҭаху апрактика иахьахысуа. Даҽаџьара цара аҭахӡам, ҳҿы иҟарҵартә иоуп. Убыс, убри, уажә убри шеиҿаҳкааз еиԥш, уи иҭабуп ҳәа иасҳәоит Владимир Валери-иԥа Делба идуӡӡаны. Уи абыржә даныҟазгьы иаҳҳәеит, иара дыҟан убра, ила иабеит ишаҟаҳҵаҵәҟьо. Уажәы убри ани цифровые технологии ҳәа изҿу, убригьы убри еиԥш уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам, убри аҟынтә цхыраара ҳазԥшуп, аиашазын, нас азеиԥшынхарҭа. Сан саан исҳәоит, аха убри адагьы ԥсыхәа ыҟаӡам, иара ыҟоуп, амала иара аремонт аҭахуп. Уажәы Џьумер Михаил-иԥа ишиҳәаз еиԥш, уа капитальный ремонт аҭахуп, шьаҭанкыла иҟарҵар, уи даара имаҷым ахарџь аҭахуп, аха нас иара ада ԥсыхәагьы ыҟаӡам. Даҽа зҵааракгьы ҳазааҭгыларц сҭахуп, нас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ҳамоуп ҳәа шәазааҭгылоит, аха иӡырҵо акадрқәа рзы шәзеиԥшроуи? Иахьатәи амш азын акадрла ҳаиқәшәоуп, убарҭ атехнологцәа роуп еиҳараӡак ҳара иҳаҭаху. Урҭ исымақәоу, аус зуа уажәы Урыстәыла иалгақәаз роуп. Хәҩык-фҩык аус руеит, нас абри аибашьра ҟалаанӡа Урыстәыла иалга, Москва, Донецк, Киев, убри иалгақәаз роуп. Иахьатәила еиқәшәоуп кадр вопросқәа ҳамаӡам. Акадртә азҵаара аганахьала проблема шәымаӡам. Иахьа иҳамаӡам. Аҿар еиҳарак иҳадаҳкылаз Урыстәыла иалган иааз. Нас уи иҟоуп џьоукы-џьоукы ҽаџьарагьы аус зуа, аха ҳа ҳҿы арҵаҩцәас иҳамоуп, даарагьы абри даара урылаҽхәартә иоуп ҳҿар иҟоу. Иҳамоуп уи, арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп, аиашазы. Уи нықәырԥшшәагь шәалацәажәахьеит, аха даараӡа ихадазар ҟалап абри ҳаамҭа иақәшәо ауадақәа, аклассқәа. Шәара шәҿы иахьынӡаздыруа, нас уи аганахьала шәышшыртә шәыҟамзар ҟалап, усоума, мамзаргьы ишәзымхо? Ааи, ҳазхаӡом, аиашазын, да. Иҟоуп, нас иҳамоуп алабораториа бзиа, иҳамоуп акомпиутерный класс, насгьы иҳамоуп абри амашьынақәа ремонт ҳамҳәо, уи ҳара автосервис ҳхатәы ҳамоуп. Ҩ-подъемникагьы уи иаҭаху рыла зегь рыла еиқәшәаны аус азызуагьы амастерцәагь ҳамоуп. Уигьы убри Делба ихаан ауп иҳаиҭеит амастерцәа хҩык-ԥшьҩык, убри аҟынтә уаагьы ҳаиқәшәоуп. Аха иҟоуп абри аргылатә, афымцатәгьы, нас дара аудиториақәа рхаҭа иҳазхаӡом, ибзианы еиқәшәаны иҟоу. Нас ана дара-дарагь меиҵашьыцуеи, арҵаҩцәагьы, ахәыҷқәагьы, џьара ибзианы апол ԥханы, зегь рыла иоуп, аҽаџьара иҿаасҭаха иоуп, убригьы нас аиҟарамзара ҟалоит, ну, аха иҟауҵо иулшо ала. Ну, макьана ҳаилибакаауа ҳаауеит, аха нас сыздырам. Уи иҟаҵатәу рацәаны иҳамоуп. Нас иазгәашәҭеит, уи аԥхьаҟа аиҭашьақәыргылара иалагоит ҳәа, аха иахьазыҳәан изеиԥшрои шәыклассқәа? Иахьатәи угозар, иҳамоуп алабораториа бзиа, иахьатәи иақәшәо. Ҳаамҭа иақәшәо. Ҳаамҭа иақәшәо. Аудиториақәа ҩба-хԥа ҳамоуп, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо, аремонт бзианы иҟаҵаны иҳамоуп, Светлана Николаевна ишылҳәаз еиԥш, иҟаҵамгьы ҳамоуп, аха ани иҟаҵам астудентцәа нтәо уиаҟара иргәаԥхаӡом, егьи бзианы ихыҟаҵо, изықәтәоу апартақәа роума, егьиума, зегь ҿыцны иҳамоуп. Хԥаҟа, ԥшьбаҟа аудиториа убас иҳамоуп, алабораториа бзиа ҳамоуп, аклассқәагьы убас иҳамоуп, ибзианы иҟаҵаны иҳамоуп, зегь рыла еиқәшәоуп. Иаҳҳәап, нас, шәара шәколлеџь хырхарҭак мацара, нас, афатә ҟаҵара, аха ҳаԥхьаҟа, иаҳҳәап, абас еиԥш аҭагылазаашьа бзиа шәоур, иҵегь даҽа хырхарҭақәак аашәыртәырц азы апланқәак? Уаанӡа ҳара иауҳашьҭуан, абухгалтерцәа ҳаман, аналоговикцәа ҳаман, иуеиԥшым ҳаман, аха нас абарҭ аповарцәа, акондитерцәа рацәаҩны иҟало ианалага, егьырҭ аанҳмыжьыр амуа иҟалеит, иҳазымхо ҳалагеит аудиториақәа. Избан акәзар, ҳара хәба, быжьба аудиториоуп иҳамоу. Ҳара ҳаспециальность, нас, ахәыҟаҵаҩцәа, ахааԥҟаҵаҩцәа роуп. Урҭ ааныжьны егьырҭ ҳзымгеит. Уажә ҳаиҵыҵыр хәыҷык, ҳаԥхьаҟа нас аремонт бзианы иаҳзыҟарҵар, егьи иааҳартуеит, еиуеиԥшым хырхарҭақәа иҳамоуп, апрограммақәа, еиқәшәаны иҳалшоит иааҳардыр. Иаҳҳәап, абри аӡахыҩцәа, мамзаргьы ахцәыҟаҵаҩцәа, урҭ иахьагьы ҳаамҭаз даараӡа, нас, ирҭаху занааҭқәоуп, амҿлых аус адулара, ус еиԥш ахырхарҭақәа зыӡбан ишәымоума, иаҳҳәап? Уи иара ишыҟало, аамҭа шыҟало ҳбароуп, еиҳау аудиториақәа шыҟарҵо, иманшәаланы ҳара уажә иаҳҳәап, абыржәы акәзар, абыржәы иҳамаз аиармаркаҿгьы, убра ҳаицәажәон, железная дорога, дареи ҳареи, амшын аганахьала аус зуа, убрагьы аицәажәарақәа ҳаман, дара рҿы иҟоуп акурсқәа, дара иаартны ирымоуп, аха аусуловиақәа рымаӡам. Ҳара убри ҳманшәаланы аремонт бзианы иҟаҳҵар, ҳара ҳпрограммақәа, дара рпрограммақәа ҳадтәаланы игәаҭаны, иара ҳа ҳҿы иааҳартыргьы убас алшара ҳаураны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагон. Иара ацәыргақәҵа ҳазыхынҳәырц сҭахуп, ҩаԥхьа нас иазгәашәҭеит, ҳҭелқәа ҳамырхит шәҳәеит, аҵаҩцәа, аха шәгәы ишԥаанаго, инеиру ҳаԥхьаҟа аколлеџь ахь, аколлеџьқәа рахь рхыԥхьаӡара иацлару? Сгәы иаанагоит иацлоит ҳәа. Усҟан абыржәы нас уи сара исыздыруам заҟа аамҭа иаго абри аремонт аҟаҵара. Егьи аҵара шықәса ҳаналагонӡа аремонт ҳзыҟарҵар, ирацәаҩны иааиуеит. Сеиханӡа здыруа, иадҵаало рацәаҩуп уажәнатәгьы. Иааиргьы ҟалоит, имааиргьы ҟалоит, аха акызаҵәык сара исҭаху, нас иааиуа ҳа ҳҿы еиҳараҩык изеицәаҳҵои, ашколқәа раан 10 рҟынӡа инаргоит, нас рлеишәоума, рҵара адырра ахьхьызҳауа азын акәу, нас 10 шәалгеит, основной, ушьҭа нас иахьышәҭаху шәца ҳәа ахьрарҳәақәо ашколқәа ыҟоуп. Иҟоуп акәым, егьырацәоуп. Аха акызаҵәык сара срыҳәарц исызҭаху ашколқәа, нас ақыҭа хәыҷқәа урҭ иаҳа иааӡоуп, агьуп, нас иԥхашьоит, иаҳа ҽакала иоуп. Ахәыҷқәа абри рҵарадырра ахьхьысҳау уи еилкаауп, аха урҭ нас акахьы икылаҳгоит, избан акәзар, актәи ашықәс 10 иалгаз, уи ашкол апрограммоуп ҳазхысуа. Ну, уажә узгьы-узгьы ипрофессорцәамхаргьы, ну, убри иалгартә еиԥш иҟаҳҵоит, аха уи нас дара хәыҷ-хәыҷы даргьы иҭышәынтәалоит, уи арҵаҩцәа даара аџьабаа рыдырбалоит, аха абри ааӡараҿы хәыҷык ахьхьысҳау. Убри ашколқәа рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп. Аҵарала зегьы еиԥшӡам, нас ахәыҷқәа аӡәы игәникылоит, аӡәы игәникылом, аха абри џьоукы-џьоукы убри аҩыза, убас угәы иаанагоит, абри ашкол дҭазма вообще ҳәа уҳәартә еиԥш. Рхымҩаԥгашьоума, рааӡароума, нас абри аҭоурых усҟак сара иԥсыҽуп. Сара исҭиуа аурыс бызшәеи алитературеи ами, нас аҭоурыхи иареи еизааигәоуп. Нас иара аурыс ҭоурых мацарагьы акәым, иара аԥсуагьы, нас абри рзымдыруа шәанызбалак, нас аԥсуагь сазҵаауа салагон. Уахьгьы ирзымдыруа даара ирацәоуп. Нас абри апатриот ааӡароума, аниоума, нас ахәыҷқәа абра ҳа ҳҿы ианааилак иугәоуҭартә иоуп, нас уи зегьы-зегь сҳәаӡом, ашколқәа, нас иҳамдыруеи ашколқәагьы еиҿыркаауеит даара ибзианы егьин, аха иҟоуп ахәыҷқәа џьоукы-џьоукы абыржәы ада ирымбацызшәа, убысшәа агәаанагарақәа сымоуп, убри аҟынтә ашколқәа рахь схы нарханы исҳәоит, аҵарадыррала усҟак дҳаракымзаргьы ааӡара. Исыздырам изыхҟьо, аха даара ирацәаҩуп ахәыҷқәа убас иаауа. Урҭ рышьақәыргылара шықәсыбжак, џьоукы-џьоукы иалгаанӡа ус иҟоуп, нас уи цәаҩала дыҟоуп. Аха џьоукы-џьоукы рыҽдыриашоит, рыҽдырманшәалоит. Шәара шәышҟагьы инеиуа жә-класск иалго роума? 10 иалго, 11 иалго неиуеит ҳахь. Аха убарҭ инеиуа, исырҳәаз еиԥш, нас, рдыррақәа зеиԥшроу. Рдыррақәа хьысҳауп цәгьала. Ҳадҳкыло аҽны убра итәоуп акомиссиа арзаҳал ҳанырҩуагьы даара иԥсыҽны ирҩуеит. Дара ирҭахҵәҟьоу абри атеориа ҳазҿу уиаҟара ирҭахӡам. Амни ахәыҟаҵара ианалага, абри алабораториахь уброуп есымша дара иахьырҭаху, убра иҩнагыланы ак ҟарҵалар рҭахуп. Аха уи адагьы уҵароуми хәыҷык шыҟаҵатәу, уаԥхьароуми, нас аԥсуа ҭоурыхгьы раҳҭоит ҳара, уахьгьы ихьысҳауп даара цәгьала, ҳҭоурых рыздырӡом. Имаҷуп даара, сара уамашәа избо, Иара ҳаԥсуацәа, аӡӷабцәа роума, аҷкәынцәа роума, урҭгьы иаҳа иԥсыҽуп егьырҭ раасҭа. Егьырҭ амилаҭқәа иаҳа хәыҷык, исыздыруам, убарҭ иаҳа еизҿлымҳан иаирҵошәа сгәы иабоит сара. Ҳҭоурыхума, ҽакоума, ҳҵасқәа роума, абыржәы аӡӷаб ерман аԥсышәала ацәажәара са саҿуп, илҵуеит ҳәа збоит. Аԥсышәала зхы, ҳҭоурых бзианы изҳәо ыҟоуп ҳа ҳтәқәа раҵкьысгьы. Уи изхароу са исыздыруам, ашкол иахароу, аҩны иахароу, аҭаацәа ирхароу, аха даргьы аинтерес уиаҟара ирымаӡам, абри иҳацҳаҵо ҳҭоурых ҳҵандаз, иҳазҭагылаз аамҭақәа цәгьақәагьы абри зегьы рдыруазар ахәҭама иахьа? Хымԥада. Ҳаамҭазы абри аколлеџь ахырхарҭаҿы зҽызыԥсахыз ҳәа иазгәашәҭои, насгьы ахықәкы ԥсахума иара? Уаанӡа иамаз ахықәкы амоума, мамзаргьы ахықәкы маҷӡак аҽаԥсаху? Ахықәкы ҳәа шәызҿу, нас уи ҳара иалаҳгылоу апрограммақәа шыҟоу еиԥшуп. Ҳара уажәы Урыстәыла рпрограммалоуп аус заауа. Ҳара аԥсуа уаҩы апрограмма ҭрымыжьӡацт. Аха ҳара убри иалаҳгылоит ҳара ҳаԥсуара ҳқьабзқәа. Иаҳҳәозар, уажәы аԥсуа ҭоурых уа Урыстәыла иҟаӡам, уи иалаҳгеит, аԥсышәала ацәажәара уа иалаҳгылеит. Ҳқьабзқәа, иара ҳчысҟаҵарақәагьы убра ирацәаны иахалаҳгылақәаз ыҟоуп. Апрограмма еиқәыршәаны иҟаҳҵеит «Абхазская европейская кухня». Уи аурыс чысгьы алоуп, аха нас ҳара ҳколорит, аԥсуа колорит зегьы убри алаҵаны иҟаҳҵеит. Ҳа ҳхәыҷқәа абри ҳаԥсуа чысқәа аинтерес абанӡа рымоу, мамзаргьы егьырҭ ачысқәа иаҳа аинтерес рымоу? Ну, ҳара ҳаԥсуа чыс иаҳа аинтерес рымоуп, избан акәзар, ара аресторанқәа рҿоума, аԥацхқәа рҿоума ирацәаҩны аус руеит азыҳәа ирҭахуп ҳаԥсуа чыс рҵарц ишахәҭоу еиԥш. Егьыс исышәҳәаз атәым ҳәынҭқаррақәа ртәгьы дҳарҵоит, акитаисцәа, иапонеццәа, нас аурыс кухниоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ркухниақәа дҳарҵоит, аха урҭгьы абри еиҳарак рхы хцо аԥсуа чыс аамышьҭахь японская кухня, китаисцәа иаҳа рхы зцоит убрахь. Шықәсык зны ҵыԥх цәоуп ҳәа сыҟоуп, Москва апрактика дахысуан ҳастудент. Убри, убра, нас уажә ихысҳәо акалашәа ҟало сыздыруам, адаӷьқәа рӡон нас убра. Убри иманы дааит абра. Адаӷь ҳәа ихәҷым-имҷым абри иҟоуп. Убригьы убри иҟаиҵеит. Агьамгьы збеит, шәа избеит сара убас ихааны. Аха уахь иҟарҵоит, агәхьаагьы ркӡам, ирфоит уи. Уахь ирфоит, ааи. Аха ҳа ҳҿы уи ресторанк аҿы иҟарҵогьы ус исымбацт, аха нас убриугьы рхы зцоит, убарҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рчысқәагьы рхы зцаны иҟарҵоит. Уи нас ихәыцуазар акәхап раԥхьаҟа џьара. Нас уахь ицоит дара усурагьы, ицо рацәоуп. Иаҳа ус иҟалахьеит, абра Москвантәи дааны, абра мызкы дыҟан, уи хышықәса ҟаҵоит, мастер-класс ҳәа имҩаԥигон. Убас игәаԥхеит, убри ҳастудентцәа ааԥхьарагьы риҭеит. Шәнеи сара сыхь, усурҭа шәысҭоит, апрактика иахысыз иаанижьит, иҭелқәагьы зегьы еиҿцәажәон, егьи нас иалгақәаз ҩыџьа-хҩык убрахь Москвагьы аусура иалагақәаз ыҟоуп. Иара ус анҭыҵынтәи лассы-лассы иадшәыԥхьалома, иаҳҳәап, абас аспециалистцәа мастер-класск аҳасабала имҩаԥыргартә еиԥш? Сынтәатәила иадҳмыԥхьалаӡацт, аха иааҳгалон. Ус ара ҳа ҳаҩнуҵҟагьы имҩаԥаҳгоит урҭ, мастер-классқәа мҩаԥаҳгоит, дара рхала астудентцәа актәи акурси аҩбатәи акурси аицлабрақәа мҩаԥыргоит, егьиуеит. Ус иаанҳажьӡом, ҳара иҳалшо ала зегьы дҳарбоит, иазыҟарҵоит. Ҳара ҳколлеџь анкьа, нас, атрадициа бзиақәа змаз, ахьӡ змаз, аҭалара зынгьы уахь егьмариаӡамызт. Уажә усҵәҟьа, абри ҳара ҳаамҭазын ус конкурс аҟан егьин иҟаӡам, аха ус ахықәкы гостиницақәа ҳамоуп. Урҭ азыҟаҳҵозар, амашьынақәа рацәоуп, урҭгьы азыҟаҳҵозар, аргылара цоит, аргылара. Сара сгәы иаанагоит, абри иҳамоу азанааҭқәа зегьы ҳҳәынҭқарра иахәо занааҭқәоуп. Зегьы. Ибзианы ирҵар, ибзианы рзанааҭқәа рдыруазар, иҳамоу ҳхықәкы иманшәалан иоуп ҳәа соуп. Аха есымша џьарак уаангыланы иумоу ари ҳабзиоуп, иҳамоу зегь ҳазхоит ҳәа, уи ҳаиҳҳәаӡаргьы, аамҭагьы ауӡом, даргьы ируӡом. ахәыҷқәа. Убри аҟынтә абыржә иаҳарак, нас иаҳа зегь зызҵаауа, абри ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, абри ҿыц, аиеи. Ааи, убри ирҭахуп, убри аҟынтә ҳара ҳколлеџь убыс сгәы иаанагоит. Хәыҷык, абри ишԥарҳәо, ҽаԥарак еиҳахоит, иаҳа ишьҭыҵуеит иара аимиџьгьы, егьигьы, убри, убра ацхыраара ҳарҭар, иара арҵаҩцәагь ҳамоуп. Ҳамоуп арҵаҩцәа, убри ацифровые технологии азын иҟазҵо арҵаҩцәагь ҳамоуп, иагхогьы нас иадҳаԥхьалоит. Уи Аԥсны уажәы иҟоуп урҭ рҩызцәа арҵаҩцәа, иуԥшаар алшоит, уи азын сара есымша арҵаҩцәа бзиақәа сыдызгалоит, убри аҟынтә уаагьы исымоуп хәыҷык аԥышәа, аха иара ахаҭа умазароуп. Еиқәшәаны излаҟарҵо, изларҵо, насгьы лабҿаба зегьы-зегьы злаҟарҵо. Иара абри сынтәатәи аҵара шықәс ианалагоз аҩшәы дышәкылеи сынтәа? Сынтәа иҳадҳкылеит, 105-ҩык рҟынӡа иҳадҳкылеит. Аушьҭымҭацәа шаҟаҩ шәымадаз? 86-ҩык ҳаман аушьҭымҭацәа. 100-к рҟынӡаҵәҟьа ҳзымнеит, аха егьааҳагымкәан. Аушьҭымҭацәагь ҳаман 63-ҩык. Шьҭа ҳаицәажәарагьы ахҳаркәшоит. Иахьа абри аколлеџь иҭаларц згәы иҭазкуа, нас убырҭ ирашәҳәарц ишәҭахи, насгьы избан хаҭала шәколлеџьқәа залырхракәуи? Ҳара ҳколлеџь залырхо, нас, ирдыруеит, иалгар аусурҭа шроуа рдыруеит. Раԥхьа иргыланы уи еилкаауп, иалгеит, абри маи месяц инаркны иалагоит зегьы, ҳадԥхьалоит, иаауеит аресторанцәа, аиҳабцәа зегьы аауеит, телефонлоума, аниалоума, изго рацәоуп. Ирдыруеит, иалгар аусурҭа роуеит, алафахәы роуеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан уи хадоуп. Уи хадоуп ҳәа ҳҿы. Ишысҳәаз еиԥш, ҳзанааҭқәа зегьы-зегьы ахархәара рымоуп. Уи акы, иҩбахазгьы, иалгаз аусурҭа, дара ироуп изыԥшаауа, аиашазы, аха аусурҭа роуеит. Иаҳарак уажәы абри 10 шықәса рыҩныҵҟа рзанааҭ ала аус зуа 80% ыҟоуп. Ибзиаӡаны аҵара иалгаз уигьы дцоит еиҳау аҵараиурҭахь, уи акы. Ҩбагьы, дара, уажәы иаҳҳәап, ирымои абри ҳколлеџь иахьҭалаз ҳҳәазар, уажәы рҩызцәа ари 9 иалгаз ртәы ҳҳәап, 11 иалгазгьы ааиуеит, аха 9 иалгаз ҳҳәап, рҩызцәа 10 ианалго, дара актәи акурс адыркуеит, рҩызцәа ашкол иалган актәи акурс аҿы иантәо, дара адиплом роуеит, аусурҭа роуеит. Уи сара зыӡбахә сҳәо, игәцаракны ибзианы аҵара зҵоз, занааҭ бзианы издыруа, апрактика дахьахысуазгьы дрыҽхәаны дызгаз, урҭ иаҳа афеида алырго, аиаша азыҳәан ҳәа. Дара абыржәтәи ахәыҷқәа убысоуп сышрыхәаԥшуа, ирласны ирҭахуп иааркьаҿ-ркьаҿны абри рхықәкы ахахь ирласны инеирц. Ари ҳара хәышықәса аҵара ҳҭаны, ҳастудентцәан, ҳцо-ҳаауа, уи рҭахӡам. Арҭ иаразнак убри аҟынтә ҳколлеџьқәа ицәгьаӡам. Нас иҟоуп аҭаацәа, уи зегьы-зегьы, ани са ишысҳәаз еиԥш, аҵара зҭахымкәан, егьымкәан шәца ҳәа зарҳәаз, иҟоуп урҭ рҩызцәагьы, аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы иалызхуа азанааҭ, заанаҵы абра иаҳа ишиоуа идырны, абра иаҳа иаргьы ма иаб даҿуп, ма иан даҿуп, убри дара ирымоуп шьҭрала, убри аҟынтә дааиуеит, иҵоит, дцоит. Урҭ рҩызцәагьы имаҷӡам, урҭ аус рыдуларагьы иаҳа иашоуп, имариоуп. Шәеилкаауп. Нас, сгәы иаанагоит, абри аколлеџьқәа, шәколлеџьқәа ирылгаз, убырҭ иахьа ҳаамҭазы абри маҷк ибжьаханы иҟоу абжьаратәи азанааҭқәа ҳәа ҳҳәар ҟалоит, хымԥада, убырҭ иаҳа ихадырҭәаауашәа ус еиԥш сгәы иаанагоит, сыздырам иахышәҳәаауа, аха илшоит аколлеџь далганы изанааҭ инапахь аагара. Уи исҳәахьеит уаанӡагьы. Уи далгар иҭахызар ауаҩы, 11 классгьы далгоит. Далгар иҭахызар, институтқәа ыҟоуп, далгоит, аха ари иара игәы иаднакылаз, бзиа иибаз апрофессиа, дара уажә ҳа ҳҿы иҭақәоу рызегьы, нас, иҳамбои, мызкы-ҩымз рыла иубоит иара амҩаҭгьы излшо, излымшо. Дара рхалагьы избақәоу ыҟоуп, Илымшошәа анибалак даҟәыҵ, уа сааҭла аԥечка уахагылазароуп, нас уаналгалакгьы, ресторану, столовиу, уа сменала аус уроуп, аџьабаа ӷәӷәа амоуп. Уи рбаны иаанзыжьқәазгьы ҟалахоит, хәҩык-фҩык рҟынӡа иаанрыжьуеит, ари ҳа ҳтәы акәӡам ҳәа. Ари, нас, апрофессиа ус ргәы иаанагоит, повар закәи егьи ҳәа. Уа иара акәамаҵамақәа амоуп ирацәаны, уи зегьы удыруазароуп, ҽеилаҳәашьа инамаркны, унацәхыԥуама, аӡӷабцәа роума, зегьы урҭ акәамаҵамақәа зегьы узымдыруазар, уа унадгылан ус иузҵаӡом уи иара минуҭкгьы. Егьыс бзиа ибаны иалызхыз ицоит аҵыхәтәанӡа, иагьалгоит, аусурҭагьы роуеит, иманшәалангьы иахьа ирацәаҩны ҳара ҳколлеџь иалгаз аус руеит. Иҭабуп даараӡа иахьа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, имариам аус шәнапы иануп хымԥада, убраҟа ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп. Абзиараз, иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.